Kuimwo kihoto kia mithire na njira ya kuhigwo gwa bara iria mageragira ni umwe wa maundu maria matumite aikari a Kakuzi mauge ciigana ni ciigana na kwiyumiria kumenereria urugamiriri wa kambuni ino weru. Thutha wa gucemania itura-ini ria Ngoriba mwena wa Thika, aikari aya matetetie kambuni ya Kakuzi ni kiria maugite ni kuimwo ihoto ciao, kihoto gia kugirio gwika micemanio matura-ini mao gikiyumiria, makiuga borithi riu nio marahuthika na njira nene kumanyamaria makiria. Hena njira etagwo E1577 iyo mahingire na riu matuite ni vuteti makahenania ati ni mathondekete na matithondekete makaiga ni mathondekete rasha nayo rasha ndenge kuo nginya rori no momokire ndenge hituka hingo ya mbura kiundu kiu. Matongoretio ni Miriam Mwanja, aikari aya maugite ona thutha wa kambuni ino kuriha mamilioni ma mbeca kumana na thitango cia kunyamaria andu, mutugo uyu ni hindi wihireirie makiria makiorota urugamiriri wa Kakuzi ni kwa kuhingia mihitwa yao ya kugitira ihoto ciao mundu. Tuturaga mundu waku arikuo agathi kumuthikara ngata na no mugunda wanyu wariha no we haria wathikire gukaguo no we haria wathikire andu anyu haria mathikirwo matucokanirie kambi na mwico maracokire gutuingata kambi ta magui turi o Kenya ithuĩ. Maugite mutaratara mweru uria kambuni ino irigite guthundira wa gutafarira mateta ma aikari no wa maigirira, makiuga ona thengia ya gutwara mateta mao ma kuhinyiririo ni maabitha a Kakuzi, kihoto kiao no githiete na mbere na kuagararwo. Kakuzi walisema watatengeza kitu kinaitwa Operation Grievance Mechanism, ambao ni mpango wa kuweza kupokea malalamishi kutoka kwa mtu yote ambaye anafikiria kwamba akona complaint ina yote, waichunguze na waishughulikie. Na walisema watahusisha jamii na stakeholders, lakini jambo ambalo limejitokeza ni kwamba jamii ambao wamekuwa na matatizo, the petitioners on land issues, human rights abuses, workers issues, environmental issues, wametengwa kabisa. Kenya Human Rights Commission receiving a letter from the DCI to disclose the identities of these people, we could see the handwriting of Kakuzi in that letter. So we want to tell Kakuzi to desist from abusing state apparatus, security apparatus, to continue to achieve its end. Ona gutuika igeria ritu ria wetha macokio kuma kambuni ya Kakuzi ni riringite ihiga, munini wa murumbuia wa maundu ma ukinyaniria kambuni ino Wilson Odio ni erigite kuga Kakuzi ni handite kugitira ihoto cia muingi, akiongerera ati Kakuzi ni yambikite mihango ya gutigirira muingi no waikarania wega na kambuni ino. Huenda tumekwasa mtu kwa hali moja au nyingine, wanapata nafasi, wanapata fursa ili kwamba wanaweza kukuja kwetu sisi kama Kakuzi katika hiyo mechanism ambayo inaitwa Operational Grievance Mechanism. Wanaweza weka malalamishi yao na malalamishi yao itafanyiwa utafiti na mwishowe watapata jawabu. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Ngoriba mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.